Pamiarsa, wénten dasaan sekolah dasar SD ring Karangasem kantos mangkin durung madué kepala sekolah kasek definitif. Indiké inucap kawedarang olih Kepala Dinas Pendidikan, Pemuda dan Olahraga, Disdikpora Karangasem, I Wayan Sutrisna. Sutrisna maosang wénten dasaan posisi kepala sekolah ring SD kosong daweg pangawit Januari kantos tengahing Maret warsané mangkin. Sangkaning kakosongan inucap rauh mangkin jabatan kepala sekolah antuk ajebos kadagingin olih pelaksana tugas PLT sadurung kalaksanayang pengisian kepala sekolah definitif olih Dinas Pendidikan, Kepemudaan, dan Olahraga Karangasem. Manut Sutrisna, pengisian inucap anutin pawarah saking pusat, raris kandidat pengisian kepala sekolah rauh saking guru penggerak ring Kabupaten Karangasem. Proses seleksi kantun kamargiang majeng samian guru penggerak sané sampun nagingin samian kualifikasi. Kantos mangkin wilangan guru penggerak ring Kabupaten Karangasem wénten langkungan saking 100 guru penggerak. Guru penggerak puniki sampun nglintangin seleksi miwah pendaftaran mandiri langsung ke pusat. Selanturnyané, pengisian jabatan kepala sekolah saking guru penggerak pacang dados indikator ring panglimbakan dana alokasi khusus DAK fisik saking pemerintah pusat. Eka Parananda, Bali Post.